Nyob zoo, hnub no yog hnub tim 6 lub 7 hli ntuj 2020. Qhov no yog ib lub tshav tsiaj nyob rau peb Moos Hooj Pha La Vej ntawm no. Yog ib lub tshav tsiaj loj thiab dav kawg nkaus li. Tam sim no cov tsiaj tseem tab tom mus noj zaub rau sab roob nraum ub lawm, mas tsis pom cov tsiaj na. Tab sis hnub no yog ib hnub zoo caij zoo nyoog, muab daim duab no coj los tso rau peb ntuj qub qab, muab tso rau peb sawv daws tau saib ua ib qho kev kawm thiab ib qho sib pauv tswv yim. Lub tshav tsiaj no kuj yog ib lub loj thiab dav kawg nkaus, uas deb, do deb kawg nkaus, tab sis tsiaj kuj ob peb tug thiab muab noj noj kuj yog do lawm. Tam sim no lub caij ntuj nag pib nqis pib hlav ntsuab xwb xiab li qhov nej pom ntawm no lawm. Yog li ntawd, saib tej no kuj fab hnyo lawm. Yog li ntawd cov tswv uas ntawm lub tshav tsiaj no tab tom tuaj tu na, tab tom tuaj tu thiab tab tom tuaj ua khawb nroj txiav nroj fab fo yam nquag plias, ntsia lawv tej tsiaj tej txhu thiab ntsia tej hauj lag hauj lwm, ntsia tej teb nyom no ntau npaum li no, tab sis ntsia raws li lawv ua no, lawv yeej ua yam nquag plias tsis nco qab nkees kiag li na. Qhov no yog ib tug niam tsev, lawv tab tom tuaj tu lawv lub tshav tsiaj ntawm no. Lub tshav tsiaj ntawm no nws nyob rau ntawm peb Moos Hooj Pha La Vej ntawm no na. Nej tuaj tu tshav tsiaj los? Nej tuaj tu tshav tsiaj, nej twb tuaj tau pes tsawg hnub no na? Rau hnub yog. Es nej cov tsiaj nyob ntawm no puas coob npaum li cas, pes tsawg tus thiab? Nej tuaj tu tshav tsiaj ntau tas npaum no npaum li cas tus? 24. Tag nrho yog 24 xwb los? Yeej li ntawd xwb los? Tag nrho yog 20, 32, tab sis mas 30 tawm tus yom. Yim tus yog tub nyab li os. Muaj ib co yog tub nyab li ces tag nrho yog 30 tawm yom. Nej lub tshav tsiaj no nej twb ua los tau pes tsawg xyoo los no lawm? Peb xyoo plaub xyoo no thiab. Tau peb plaub xyoo no yom. Kuj yog ua tau deb dav kawg. Nej luaj li no, qhov uas nej luaj tau deb dav li no thiab nej tu cov nyom no tau pes tsawg xyoo, nej ua tau pes tsawg xyoo ho laib deb thiab loj dav npaum li no lawm? Peb nyuam qhuav ua kiag qhov ntawm qhov nyom ntau no peb nyuam qhuav ua tsheb no xwb tab sis mas peb laib ntiav Hmoob luaj thiab. Laib ntiav Hmoob luaj thiab thiaj li laib li no thiab laib yom. Ua li ntawd mas nej tsev neeg pes tsawg leej nej ho ua laib tej tshav tsiaj no ntau npaum li no, nej tsev neeg tsawg leej sib pab ua thiab? Peb tsev neeg yog yim leej xwb os, tab sis mas muaj ib txwm tub nyab ces muaj ob tug me nyuam me, muaj ib tug me nyuam txhob ntxwv ho tshuav cov ces tseem kawm ntawv es kuv ib niam txiv laus sib tuaj ua tej xwb. Cov ces tseem pheej kawm ntawv, cov yau ces yog thiab cov kawm ntawv ces yog es ngas xam hmoov tuaj pab qhov nyuag me ntsis me ntsis xwb. Es nej lub tshav tsiaj no nej tib tswv xwb los yog muaj pes tsawg, nej pes tsawg yim pes tsawg tswv ua sib koom ua ke? Ib tswv xwb yom. Ua li ntawd na, rau siab tu tshav tsiaj tshav txhu, lub neej tom ntej thiaj li yuav vam meej thiab lub neej tom ntej thiaj li yuav kaj ntug rau peb sawv daws thiaj li yuav pab tau peb tej me tub me nyuam. Niam txiv kwv tij neej tsa, peb pom tau hais tias lawv tej tshav tsiaj thiab lawv tej vaj tsiaj vaj txhu no kuj yog ib qho coob kawg nkaus, thiab kuj yog ib qho es nim no lawv muaj siab ua kawg nkaus li. ntsia sab ntsuav muag no rau puag tim mas muaj ob peb lub me nyuam roob mas do dwb dus rau puag tim ub lawm xwb. Lub sij hawm no nyom tab tom hlav nplawg ntias. Dhau qhov no lawm yav tod kuv ho mam li coj peb mus saib lawv tej tsiaj tej txhu thiab seb coob thiab tsawg npaum li cas yom. Kho siab kawg nkaus, me kab me noog quaj nplawg ntias toj roob hauv pes, pos huab niab zoo li qhov nej pom ntawm no. Lub roob qhov uas peb sawv daws pom ntawm no yog muaj ib txhia yeej kheev nyob lub teb chaws no ces nyaj nej yuav paub lawm, ho muaj ib txhia tsis tau nyob dua lub teb chaws no ces nej yuav tsis tau pom dua thiab tsis tau paub. Lub roob uas nej pom ntawm no yog ib lub roob muaj koob nrov npe. Lub roob no yog ib lub roob uas tsim nuj tshaj plaws nyob rau lub ntuj qub qab na. Tej laus piv lus tias phwv veem phwv veem no na, phwv veem na, phwv muv phwv veem no na. Tej no ces phwv muv phwv veem. Tej no puav leej yog nyom ntsuab xwb xiab, tsiaj txhu los rau hauv laj ceem thiab tsiaj txhu kuj liab vog hauv tshav los rau hauv laj ceem. Ntawm no cov tsiaj no ua ob pab na, ua ob pab, qhov no yog los ib pab xwb, los ib pab xwb tshuav ob peb tug tsis los thiab. Koj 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 koj, tshuav ob peb tug tsis los thiab. Sawv daws mas noj zaub plawg ntwg ntias thiab sawv daws los noj ntsev hauv laj ceem pawg lug li no. Koj koj koj, noj ntsev hauv laj ceem pawg lug li no. Tib co seej seej xwb, yeej tsis muaj cov qus thiab na. Tib co seej seej xwb, yus nyob sab nraud ho lawv nyob hauv laj ceem los lawv yeej xav txim taub ntswg los noj ntsev ntawm yus kawg nkaus li. Cov loj loj kuj muaj, cov me me kuj muaj. Lub sij hawm no cov uas tam sim no los rau ntawm no yog 20 tus xwb, 20 tus, 20 tawm tus xwb. Tshuav ob peb tug thiab tsis tau los thiab. Sawv daws los noj ntsev nplawg ntwg ntias, tus loj tus me, tus seej tus qus los puav leej los rau hauv lub laj ceem no na. Ua tau ib lub laj ceem loj loj li no, ces koj pub ntsev tsawg zaum los koj yuav tsum los pub hauv lub laj ceem no xwb, txhob pub ua rau hauv dig pem tej. Thaum koj cuab kiag hnov kiag lub suab neeg cuab lawm ces nws kuj paub hais tias yog yuav los rau hauv laj ceem xwb thiab yuav los noj ntsev hauv no xwb ces lawv kuj los. Ces thaum yus yuav toob kas tus twg muaj mob li cas yus thiaj cuab los rau hauv laj ceem ces kaw laj ceem ces cia li pleev tshuaj xwb. Ceb muag ceb muag, npam tiab npam tiab. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj thiab seej kawg nkaus. Nyob qhov muaj 1 xyoos xwb, tam sim no nws niam tab tom xya tau ib tug mos mos, ntxim hlub kawg nkaus. Tus no mas yog ib tug kub yuav ntev lawm, tus no kub yuav ntev thiab yuav zoo nkauj heev. Npam tiab npam tiab npam tiab. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj ceb muag thiab taub hau zoo nkauj kawg nkaus. Tus no tej zaum yog peb tus uas peb yuav npaj coj los ua phauj phas rau tom ntej no. Tab sis nws lub yim nyob puag nram no na, nws lub yim na nyob puag nram no na. Ho tus dub dub no kuj yog ib tug phaw loj thiab, tab sis tsis muaj cov kub zoo nkauj thiab ntawd li. Tseem npaj tab tom nrhiav, yuav nrhiav uas cov phaw kom zoo nkauj los rau xwb. Zaub kuj ntag ywb yees rau ub rau no, cov nyuj kuj tib co pav pav thiab tib co rog rog zoo zoo nkauj xwb, tsis muaj cov yuag. Muaj ob tug maum nyuj kub ntev zoo nkauj, muaj peb tug, ib tug tus no, ob tug uas los ua ke ntawm no yog cov maum nyuj kub ntev ntev zoo zoo nkauj xwb. Yog muaj ib tug phaw kom tseem ceeb coj los rau cov nyuj kub ntev ntev no mas, tawm tau cov phaw mas xyov yuav ua cas zoo nkauj thiab na, thiab muaj nyuj loj loj xwb. Zoo nkauj kawg nkaus thiab. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lam muab thaij ua ib qho chaw tshua thiab ua ib qho dab neeg coj los tawm YouTube rau hauv peb Ntuj Qub Qab channel sawv daws tau saib ua kev lom zem xwb thiab ua kev paub xwb. Tom ntej no muaj dab tsi thiab muaj tej qho lom zem tshaj no, kev ua noj ua haus, muaj tej qho pem npu hnyas tshaj no tseem yuav muab coj los tso rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom yom. Ua tsaug ntau.